Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV, bienvenue dans l'émission L'artiste de la semaine. Comme son nom l'indique, l'artiste de la semaine reçoit chaque semaine un artiste, une artiste qui nous vient de l'île de la Réunion ou bien des îles avoisinantes, Madagascar, Mayotte, Comores, Seychelles, Rodrigues et Maurice. Enfin, dans toute la zone océan Indien. Aujourd'hui, on a la chance, le plaisir d'avoir quelqu'un qui nous vient de pas très loin. Il vient de Sainte-Suzanne, de Bagatelle, là où lavé Solpak lontan. Ti rapèl Solpak ? Bagatelle. É li apèl James, James Adam. Bonjour, James. Koman i lé ? Bonjour. Ah, lé la mèm, dousman. Dousman ? Konm di banna, i noirsi, i vièyi. I noirsi, i vièyi. Toujour. Mé lé vié, moin, alor. Nou tout lé parti pou èt parèy, nou noirsi, nou vièyi, nou néna solèy La Rényon, ou koné koman i lé. Ah, ouais. Bin, pou di moman ke sa va, i vièyi bien, nou lé trankil, nou lé korèk. James, ou la vi ke dan le ti aparté la, ma fé in ti koukou a Solpak. Ou la koni Solpak, ou ? Ah, rienk sa mèm. Hein, rienk sa. Bagatelle lété le noyau de Solpak, sa, hein. Ah oui, ah oui. Kan té parl Bagatelle, Sainte-Suzanne, té parl Solpak. Oui. Hein ? Bin la, kan ou di sa la, néna in ta demoun, amoin, mi lé suivi par bonpé demoun Bagatelle. Hein, hein. Voir mèm, konm di banna, lo popilasion mèm i suiv amoin. Ouais, ouais. Amoin, pou prézant amoin in zéléksion, in afèr. Zéléksion Bagatelle ? Non, mi plézant. Mé banna, tout demoun va rekonèt sa, Solpak. Ouais, ouais, ouais. Bin, kan nou té pti, mi koné mèm pi kèl az mavé, mé kan té sort lékol, le mèrkredi aprémidi, apré lékol, té sap lizine. Trap toujour dé troi Solpak pou boir. Ouais, amoin osi, amoin osi, té sho, té sho. Bin, té sho, té Solpak, ouais. É nou, pou fréjidèr la kaz, donk, é konm la ou di, marmay Solpak la, kosa sa i lé ankor ? Banna la resort Solpak la. Ouais. Voilà, sé in ti koukou a Solpak, hein. Alors, James, ou lé artiste de la semaine. Toute la semaine, du samedi au vendredi, tous les jours, sa, waouh. Pourquoi ? Super. Parske ou la sort in klip, in dernié klip la. Donk, a shak foi k'ou sort in klip, sort in album, ou pé èt l'artiste de la semaine. Le morso i apèl Natir Segé. Natir Segé. Sé koi sé Natir Segé la ? Mi tien a razout in ti zafèr si pou demoun i sava amoin tout la semèn, i sa in afèr tout, sé gras a ki ? Kanal Austral é Piment TV. Ah, esplik amoin in ti kou. Toujour. Esplik amoin in ti kou poukoi sé gras a Kanal Austral é Piment TV k'ou la fé in morso i apèl Natir Segé. Non, mi vé dir, konm i sa èt vi tout la semèn, ouais, sé gras a zot. Mé non, Natir Segé la, an fin de kont, si mi esplik azot, parske néna demoun i demann amoin, kosa i fé la, èske la pran in lazèr pou vann in afèr konmsa ? Mé le sèl sousi la, mi di azot, mon bann frèr, zot i demann amoin sa. Mi di, mé la pran in lazèr parske sé in morso, néna le CD, mé sé in morso lé sorti na trè lontan. Ouais, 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 ouais. Trè, trè, trè lontan, mé sé rienk la, mi gingn lokazion. Zisteman, sé pou sa ma di konmsa, Kanal Austral, Piment TV, tout sa la èd amoin bokou. Parske dopi morso la sorti, si mi di aou la dat, ou va di pétèt mi lé mantèr. Ah. É dopi 2001. Ah bon ? 2001, sa la sorti. Ah. É la, rienk la, ma gingn lokazion de fé in klip. Mi remèrsi Nicolas Técher é Seb Zéro. Ah ouais ? Zot i va rekonèt azot, sé bann trè bon, bann boug i travay super bien. Notaman le priz drone, tout sa la. Oui, ma vi ke ou la mèt in ti pé o gou du jour, parske dan le klip, mintnan, ah, osi, lé o drone, ou sé koi, lé in fénomèn de mod ou koi ? Bin, amoin, sé in nouvoté osi pou moin, sé nouvo. É parske, konm mi di, Seb Zéro, é ali, bin, ali la propoz amoin, li di amoin, té, néna drone, alon fé in afèr, na gardé. Toujour, biensir, konm mi di, le marmay, li, Sébastien, li lé avèk moin osi, mé moin néna toujour Nicolas TN Prod. Ouais, ouais. Ali toujour bann priz atèr, tout sa la, é nou la pran le drone. Donk la, ou lavé dé réalizatèr, in réalizatèr pou tout lé vu aérièn, épi in réalizatèr pou lé vu o sol, tèrès. Banna la mélanzé, shakinn la fé in pé, konm di banna, nou néna lantant. Ouais, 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 ouais. Mé la, konm mi rogard dé klip konmsa, hein, mi retrouv pi amoin, moin la, ma linprésion ke sé dé film de sinéma, kan ou sa gardé laba o sinéma, i revien pa pli shèr, non ? Mé kan ou gard in kav dedan, ou di, té non, sa in afèr lokal mèm. Ah bon, alor, sé pa in prodiksion amérikèn, alor, laba osi néna bonpé kaf, koné. Bin, konm ou di toultan, malgré mon non lé amérikin. Mé non, le prodiksion La Rényon mèm. James Adam. Adam, hein, pa Adams, hein. Adam, Adam. Adam, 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 Adam. Alor, James, ou na dé troi morso la bien marshé. Avan se morso la, hein, Natir Segé. Natir Segé, oui. Avan se morso la, ou la u pa mal de morso la bien marshé, hein. Rapèl amoin in ti kou lé morso la bien marshé, hein, la. Bin, non, moin dé, mi koné. Ouais. Hein ? Mé mi fini in ti kou dési Natir Segé. Natir Segé, an fin de kont la, demoun va di, té, ou la fé in reggae, mé i apèl Natir Segé. An fin de kont, sa lété in lomaz pou mon lansien group. Mon ansien group avan té apèl Natir Seggae. Ah. Apré, la ariv le group Kadansé, é apré, bin, la ni James Adams tousèl. Dakor. Voilà. La ou lé an solo, mé lé dé morso ke mi revien dési, ki la bien marshé avèk ou, sété kan ou lété an solo, sa, non ? Oui, bin, oui, apré, bin, konm mi di, La vi dan lé o. Kanal Austral mèm, La vi dan lé o. La pous sa pou moin, La vi dan lé o. Ouais. É Chagrin. Ouais, bin, ouais, ouais. Hein, é La vi dan lé o, sé vréman le morso ke la mèt James Adams. Ouais, voilà. Hein ? Bin, parske tout demoun la touzour vi amoin konmsa. Ouais. Koman mi lé toultan, mi travèrs èk mon short, an savat, é la, zordi, ou lé bien abiyé, ou la, alor ? Non, mèm pa, moin la éséy fé in zéfor. Ah bin. Mé sinon, sa, mi di, mi travèrs tou lé zour, bann moun i oi amoin, moin néna mon zanimo, moin néna tout mon bann zafèr, mi, ouais, mi lé in marmay sinp. In marmay natir. Voilà. Hein ? É pa natir, natir. Natir. Hein, parske nou lé La Rényon, natir. É kan la fé La vi dan lé o la, bin, tout demoun la vi sété in bon afèr pou moin, parske demoun i koné amoin, an tou ka, la di, té, bin, in bon afèr. É sak la konèt amoin apré, zot la vi lé konmsa vréman. Ah, épi sété in ti séga bien kadansé. Oui. La mizik dèrièr té bien, hein. Ah oui. É si nou revien sur le clip la, parske bon, si ou lé la zordi, sé akoz de se clip la, hein. La parti vidéo, ou la di amoin talèr, hein, sé Seb Zéro, épi apré, Dalon, TM Prod, TM Prod la fé tout la parti térès, hein, mé la parti audio, kisa la fé la parti audio ? La parti audio, donk, sa, le ti reggae la, bin, lé konm le morso, mi di pa de bétiz, Chagrin. É sé le mèm, anfin, le mèm prodiktèr, le mèm boug la, la fé le priz de son, konm di banna la record, lé zafèr. Ouais. Sé Dany Latchimy. Dakor. É studio Saint-André la mèm. Voilà. Hein, é le tèks ? Le tèks, amoin mèm. Ah, ou mèm. É par kont, moin la gingn in gran lèd la, zordi mi vé remèrsié ali, sé Nono, group Kiltir. Ouais. É ali, sa, li tonm in kouzin amoin, bin, sé in marmay la èd amoin bokou, bokou, bokou. Ali avèk Yanis Dany. Ouais, ouais, ouais. Sa dé marmay, san zot, ou a morso la, san zot, té égzis pa. Dakor, hein. Voilà. É dan se clip la, ou na dé dansèz, dansèr osi, anfin, dé dansèz zénéralman. La, dan le dèrnié la. Ouais. Dan le dèrnié la, non. Non, é dabitid, ou na in pé de dansèz isi, ba osi, tousa, hein. Dabitid, na dansèz. Bèl okazion kan lé artis de la semèn, fé azot in ti koukou, parske nou la touzour di ke kan lé artis de la semèn la, James, bien antandi, sé touzour lartis ke lé mi an avan. Mé kan lé artis de la semèn, sé pou parl dé jan ke lé dèrièr ou, ke i voi pa zénéralman tou lé zour, mé ki donn aou in bon kou d'min, hein. Lé prodiktèr, nou la parl de zot. Lodio, hein, celui qui fait le son, la musique, nou la parl de zot. Lékritir, bin la, nou la parl de ou, parske sé ou ki la ékri, hein. Lé dansèz, hein, nou la parl osi, na Océane, épi na ki ankor ? Apré, néna, bon, la, son prénon i revien pa moin tro la, pourtan. Sé in prénon mi na fé, mé, ou sa ki koz moin apré, talèr la, mé non, mi fé myé ke sa ankor. Oui. Sé la fiy de, ou a le roi Kaf. Hein ? Sé sa petite fille. Ouais. Le garson. Ah bon. Bin la, mé sé ou tonm bien konm in shat sou pié, ou. Voilà, non, mé ékout, sak mi propoz aou, sé ke Niela i di amoin konmsa ke la fine ariv lèr pou kal le clip laba, lé fine kalé, nou rogard se clip la tout de suite. Bien sûr. Natir Seggae. Seggae. É nou revien tout de suite apré, lé bon ? Lé bon, pa de problèm. Ok, alé, lé parti. Korèk, sa. Sa pou rod manièr ti nout natir, lès ali pou nout bann zanfan. Sa mèm la kréy ali Natir Seggae, pou défann nout natir tonbé. Sa pou rod manièr ti nout natir, lès ali pou nout bann zanfan. Sa mèm la kréy ali Natir Seggae, pou défann nout natir tonbé. Natir Seggae lé la pou défann nout natir, wé. Fo donn anou la min, fo pa lès ali tonbé, wé. Natir Seggae lé la pou défann nout natir, wé. Fo donn anou la min, fo pa lès ali tonbé, dja. Natir Ségé lé la pou défann nout natir, wé. Fo donn anou la min, fo pa lès ali tonbé. Natir Ségé lé la pou défann nout natir. Fo donn anou la min, fo pa lès ali tonbé. Partou isi béton la pou pousé. La foré tard pa nou trouv pi. Ousa la pasé nout santié galé. Partou zot la fine goudroné. Partou isi béton la pou pousé. La foré tard pa nou trouv pi. Ousa la pasé nout santié galé. Partou zot la fine goudroné. Natir Ségé lé la pou défann nout natir, wé. Fo donn anou la min, fo pa lès ali tonbé, yé. Natir Ségé lé la pou défann nout natir, yé. Fo donn anou la min, fo pa lès ali tonbé. Natir Ségé lé la pou défann nout natir, wé. Fo donn anou la min, fo pa lès ali tonbé, yé. Natir Ségé lé la pou défann nout natir, wé. Fo donn anou la min, fo pa lès ali tonbé. Ében, nou revoilà apré se klip Natir Ségé. Ségé. Natir Ségé. É ou la fé ali dan la natir. Ouais, dan la natir. Ou la fé ali dan la natir. La, lokazion té tro bèl, pé pa di mi sa rat sa. Ah oui. Dakor, alor. É té fé ousa sa, kèl landroi ? Bagatelle mèm oubien ? Ben, an fin de kont, sé pou sa moin la di èk Seb Zéro, ma di konmsa, ékri dési, kan i fé le montaz, ma di azot ékri le landroi ousa i lé, parske néna in ta demoun va gardé, va di, té, sa, té la, té la. É amoin, konm lavé Bassin Bèf, é lavé la Savane Saint-Paul, é la Saline osi, ma parti, néna demoun kan va gardé, zot va rekonèt landroi ousa i lé. Néna le boug i pas èk son bann kabri dèrièr, tout dan le klip, i voi bien. Ah, super, alor, super. Omoin, konmsa, ou fé in ti koukou. Voilà, ben, voilà, voilà. É mèrsi azot tout. Mèm mi té dési, koman i apèl sa, Cap Laoussé, anlèr laba, ousa néna bann filé la. Ben, lavé demoun osi, demoun té i pas, zot va rekonèt azot. Parske demoun la di amoin, zot i gard Kanal Austral. Dakor. Zot lé sir, é zot la fine déza vi amoin. É voilà, zot la pasé, zot té pou fé la marsh, parske néna in landroi i fé la marsh, té la, i kour, demoun i kour, i fé la marsh, i fé le tour, tousa. Ben, banna la pasé, zot la arété, zot la gard amoin. Ben, zot va rekonèt azot. Lé bon, alor. Ok, ok. Hein, é an parlan osi, nou néna, mi trouv nou néna in ti shèn talèr, parske la, nou néna osi François Auré, ki lé avèk nou isi. François Auré, tout le moun i koné ali, hein, inforeunion.re. Épi Jean-Yves osi de lot koté, Jean-Yves osi, parske Jean-Yves, li, li néna sa revi, i apèl Imagine. Image in. É la osi, hein, la, si nou antann dé klik, la, sé son aparèy foto, antann fé dé foto, la. Ben, voilà. Mon jeu de mots, la. Ouais, jeu de mots. Kadansé, ouais. Voilà, exactement. É ben, la, talèr la, di amoin konmsa, hein, di amoin in ti kou, poukoi sa, ou néna in paké la shèn konmsa ? Pou in paké la shèn, parske mi èm bien, Ou néna dan bra, ou néna lot koté, ou néna dan kou. Mi èm bien, in artis, i fo ke li lé bien dékoré. Voilà, mé mi èm plito larzan, solman, lé pa tro, mi lé pa tro branshé la. Ah ouais. Pa tro malbar. Ben, apré, pa késtion malbar, koi ke se soi, tout demoun, de tout fason, di moman ke, bien sir, si ou stil lé bon konmsa. Bien sir, bien sir. Alor, James, zis avan nou la, di anou konmsa la fini, hein, sé koi l'avenir de James Aden, la ? Ou néna dé projé, la, pou le kourt tèrm, la ? Bin, amoin, mon projé la, sèt ané, mi voudré bien sort lalbom. Hein ? Parske toultan, la, mi mèt mon bann nafèr si bann rézo, mi amenn pou zot, la, tout. Lé bon, mé solman, mi voudré bien sort lalbom, omoin domoun, la poin lo, par égzanp, néna domoun la poin internet, tousa, néna ankor koméla, hein. Bin, banna, zot i pé gingn lokazion, mèm zot la poin télé ou koi ke se soi, zot i pé gingn alé rod lo CD. Ouais, ouais. Bin, parske néna domoun, la, koméla, i domann amoin ankor, mi di amoin ke lo USB, ma fé mont azot sak mi fé, i di amoin, non, zot i vé laser. Ah. Mi di, té, bin, zot la ankor an laser, bin, donk fo fé plézir tout domoun. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Donk, out projé la, bientôt, sé sort in albom, hein ? Sort in albom, bin. In laser. In laser. Kan ou di ankor laser, bin, koméla, i di ankor sa, laser. Ou la vi. I di laser, koméla. Ah, moin, la ankor ansien, hein. Ah bon, bin, mé sa sort in laser bientôt, sort in laser, alor, bin. OK, alor. Eh, néna in ti morso la, hein, ma di konmsa, ou sort pa la, tank ou sort pa ti morso la pou moin. In ti a cappella vitman konmsa, zis dan la vi dan lé o. Té, morso la, bien. Mé moin sa, hein, té, sa, bin, gingn in ti morso, Kanal Austral mèm la gingn lésklizivité, azot mèm la pous amoin. Ouais, ouais, ouais. Ankor ma di aou toultan, mon ti léspresion, hein, kout pié dan ki. La vol o. Ah bon, dakor. Ah oui, néna in ta domoun i rokonèt amoin. Mi di, la, nou nora pa lo tan sit tro, mé nou va kal in nafèr, nou va fé in ti big up, parske néna in ta domoun i di amoin, té di, mi oubli anou toultan. Ah, hein. Mi oubli pa zot, moin, mé... Dakor, alor. Lo tan lé konté, konm di banna. Voilà, shant in ti kou La vi dan lé o pou nou. Mé bon, pa de problèm. Hein. La vi dan lé o, sa moin la touzour émé. Laba dolo lé fré, i fé bon alé respiré. La vi dan lé o, sa moin la touzour émé. Laba kan i fé fré, i fé bon alé sof dofé. Oh, la vi dan lé ba, nou viv an kaptivité. Oh, la vi dan lé o, nou san nou pli pré Bondié. Oh, la vi dan lé ba, nou viv an kaptivité. Oh, la vi dan lé o, nou kri viv la libèrté. Waouh. Mèrsi. É la vi dan lé o, sé pa forséman la vi dan lé o de Bagatelle, la ousa ou abit laba, la ousa ou viv laba, la, hein, la ousa néna, konm banna i di mintnan, out life, hein. Bin, sé la vi dan lé o de tout La Rényon. Konm mon papa la di, ousa mon lonbril lé antéré. Sa lonbril. Ah, nou fé in ti koukou si papa, hein, ti kaf. OK, James, mèrsi bokou. Hein ? Bin, mèrsi azot. Lé kourt. Mèrsi azot, Kanal Austral é Piment TV. É mèrsi tout lékip teknik. Mèrsi Jean-Claude, mèrsi Niela. Mèrsi, bin, la mi, voilà, le Jean-Yves, Imagine, François Auré, Réunion, point, Info Réunion point re. Inpékab. Lé bon, alor. OK, in niméro de téléfone, si demoun na bezoin apèl aou ? Ouais, moin néna in niméro artistik. Mi présiz bien, sé artistik. Si zot la bezoin koz amoin, rakont amoin zistoir, sa sé pa mon niméro, lafèr. Sé 06 92 48 73 45. Lé bon, alor, lé ékri, té la. Gabriel Richard la ékri tout de suite konmsa, té la. Lé bon, Richard, rès la mèm, hein ? Lé bon ? OK, James, nou retrouv la proshèn foi. Pa de sousi, lé bon. Mèrsi bien, mèrsi bien. É kan zot i vé, apèl amoin, konm ou di toultan, apèl amoin, mi atann azot. Ah, sé moin ki di sa zénéralman, hein. OK, alor nou retrouv. Mèrsi bien, nou retrouv. Nou lété dan lémision L'artiste de la semaine avèk James, James Adam. É nou sera ankor la semèn proshèn dan in nouvèl émision de L'artiste de la semaine avèk in ot pèrsone. Nou koné pa ankor kisa i lé, mé nou sera la semèn proshèn. Alé, nou retrouv.